Yma yn Nant Gwrtheyrn, ar lithra Carreg Llam, mae yna hen dderwen marw wedi hollti'n ddwy, a mae yna hanes drist iawn i'r dderwen yma. Amser maith yn ôl yn Nant Gwrtheyrn, roedd yna ddau gariad o'r enw Rhys a Meinir. Roeddent wedi dyweddio a roedd diwrnod y brodas yng Nghlynnog Fawr wedi cyrraedd. Yn ôl yr hen draddodiad Cymreig, roedd yn rhaid i'r briodferch guddio ac i gyfeillion y briodfab chwilio amdani a'i hebrwng i'r eglwys at ei darpar ŵr. Roedd Meinir yn cael hwyl mawr yn chwilio am rywle da i guddio yn y nant, a chofiodd am y dderwen ar lethyr y Carreg Llam. Roedd gwagle yng nghanol boncyff goeden, fel siambr fach glos. A thrwy ymdrech fawr, mi lwyddodd Meinir i wthio'i hun i fewn i'r twll, a dyma hi'n disgwyl yn amyneddgar gan wenyn ddireidus. Wel, oedd cyfeillion Rhys yn chwilio a chwilio amdani am oriau maith, ond oedd nhw byth o hyd iddi. Ac bu rhaid iddyn nhw ddychwelyd i'r eglwys yng Nghlynnog i ddeud y newyddion trist wrth Rhys. A daeth ofn fawr i galon Rhys. Bu'n rhaid iddo fo chwilio amdani am oriau, am ddyddiau ac am fisoedd yn gweiddi henw Meinir, Meinir, tan oedd ei lais o'n atseinio rhwng y creigiau. Ond daeth o byth o hyd iddi. Blwyddyn gyfa wedi hynny, ar noson stormus, roedd Rhys yn eistedd gyda'i gefn yn erbyn yr hen dderwen, yn wylo mewn i'w ddwylo a'i ddagra'n cymysgu efo'r glaw. Roedd y mellt a'r tarana yn rhuo uwch ei ben, ac edrychodd i fyny i'r duwch a gweiddi, "Gadewch i mi weld fy Meinir annwyl unwaith eto cyn marw." Ac yna, ar yr eiliad honno, daeth taran enfawr i lawr o'r nen a tharo'r goeden a'i hollti'n ddwy. A be welodd Rhys yn disgyn allan o'r pren, oedd sgerbwd yn gwisgo ffrog wen a rhibana. Ac o weld hyn, mi dorodd galon Rhys a bu farw yn y fan a'r lle. Mae Rhys a Meinir wedi claddu efo'i gilydd ym mynwent Nghlynnog Fawr, a mae'r dderwen i'w weld hyd heddiw wedi fforchio'n ddwy ar lithra Carreg Llam yma yn Nant Gwrtheyrn.